Ogni volta che vai in questo supermarket per accattare la spesa, come se ne va menza giornata, va? E quando pesano ste buste, c'ho le mani chine qua. Ora vediamo se posso pigliare la chiave. Vediamo, allora ci chiamo, vediamo se mi sentono. Sarida! Sarida! Ragioniere Lattuga, sua moglie è uscita. Ah, non c'è mia moglie? No, c'è suo figlio, gli nato. Ah, c'è mio figlio però. Sì. E vedremo, ora chiamo a lui. Grazie signore. Prego. Già come ci mangia chi sta. Iachino! Iachino! Già come ci sentono bestie. Iachino! E non dico che è un giornata di sua madre st'altro. Ragioniere Lattuga, suo figlio è cuccato da terrazza al sole. E non mi sente sto disgraziato. E chi vuole, è bello stinnicchiato, c'ha la cuffia nell'orecchio e si sta sentendo la musica. Tu disgraziato, e io che ci accattai. Vuole fare? Signora, non ce la può fare un segnale lei? Ya, da stamattina che ti faccio segnali. Io che non mi capisci, lo bestia. Come c'ha la testa ci faccio io un segnale a chi sto. Come dice, ragioniere? No, niente, niente. Stavo parlando con me, vedremo se c'è la chiave, poi io stesso. Grazie comunque, signora. Prego, grazie. prego.